Yate aha tu Isor tu, moi pura prayer center ekta te thake. Moi bi Isor la atma la kam kuri thake. Etu bi moi eman ekta stubborn ekta ase. Moi Isor la kam nakuribo koine moi gaon onchol la icha te birai thaka time te, ite Isor tu moi alak alak jaga te kam kurise. Etu thik pa moi la mon te buhibo napare. Kute kute jai thake. Etu bi moi ekta jaga te bi thik kuribo napare. Hoile bi Isor tu bishi chalak ase. Moi ke ekdin, yate ase, moi koi dibo, moi la nam bi koi dibo de, moi bishi time tu nalabo. Etu moi la nam tu Juri ase, aru moi, I'm from Angami tribe, aru moi Catholic religion pra ase. But then moi Isor ke naloa age te moi bishi andhera rasta te thaki kena Isor para moi ke bimar ekta di kena ahina ekta prayer center te moi tate para heal hoise, aru moi ke deliverance khan dise, breakthrough dise. Ena thaka time te bi moi 3 saal Isor la kam, 4 saal Isor la kam kurina ahise. Hoile bi moi la mon tu bishi tan ase. Ahina atma para moi ke chuine bimar manu khan ke bi atma la bimar khan, manu la poison khan ena sob olabo pari thakise. Prarthana kuribo etu time te bi moi bahar jai te bhal hobo la koina moi bahar te olai dise. Ena thaka time te moi ghor te thaka time te bi moi, kina ko, moi ghor te thaka time te bi manu khan moi ke bisaribo ahi thake. Hoile bi moi la mon bishi tan ase. Moi gaon onchol la poisa taka he bisari na moi khushi khushi jaga te kam kuri thaka time te moi alsi ekta hoi jaise. Moi Isor ke nabisari hoi jaise. Ena thaka time te moi kam nakuri na ekbar ghor te thakise. Etu time te moi Instagram te ekta housemate hoile bi paile kiman bhal na koine ena thaka time te housemate la ekta, housekeeper la ekta Instagram te ekta offer ahise. Etu time te moi etu ke contact kuru na nakuru na Isor koi thaka time te negligible koine rakha time te moi contact kuri saise. Etu time te moi la friend Ali ke log kurise. Etu time te moi la problems khan koa time te tai alag alag manu tai logote apply kurise hoile bi tai etu nakoi na ahina moi logote approach kurise. Etu para moi Isor ke aro moi la ma'am ke bi bishi thanks di ase. Aro moi ama ekdin moi chari dibo koine ma'am ke koi thaka time te Isor tu etu mola atma mara ke kotha kuri dise, moi jai jabo koi thaka time te. To moi kandi jaise, prarthana kuri thaka time te, tai prarthana kuri thaka time te moi, Isor la atma toh ahina moi ke chui dise, etu time te tai para ahibi, moi apni ke prarthana kuri dibo, tai mola naam bi najane, hoile bi tai Isor para tai ke mola naam koi di kene, tai apni Isor la kaam kuri thakise na, koise, oi, koise. To apni kile mon chutu hoi jai, koise. To moi manu ke sai ne, moi manu ke ena ena dikhi thaki na, moi manu ke sai ne ena hoi jaise koa la. Tai mon dangor kuribi koa la, tai moi ke revelation dise, ena hoina moi yate ahina eman khushi pa, moi mola 7 days tu loa ase, moi Sunday din te complete hobo, but then ekdom mola mon te ekta chui dise, Isor karne blessing tu kiman bi dangor ase na moi karne, etu thaka karne moi ekta kotha koi dibo, moi uthi jaise, sob bi mola awaz tu nahuниbi, moi awaz tu bhal nai, hoile moi Isor la naam ucha kuribo koile uthi jaise, morom pa, etu de, koi ase.